þetta er performance í stúdíóinu, þetta er rafmagnaður performance og það er það sem að situr eftir á plötinu og er að skila sér svo vel. Þess vegna er svona lifandi, þetta er allt spilað inn live, það að segja bandið spilar inn öll sín grunnhljóðfari live og Magnús syngur svona guide track með sem að við endum með að nota á nokkrum stöðum ef ég man rétt. En allt undir spilið er spilaðin í einu, það er allir á sömu sveiflunni, það er allir að skila sömu spennunni að það segja sinni spennu inn í þessa sameiginlegu spennu sem er á plötunni og gerir þessa spennupunkta á plötunni svo fína og spennandi, en síðan eru róleg og fín andatök þarna á svona naíf hátt á köflum, en þau hafa alltaf þetta performance element, þetta er eitthvað sérstakt, þetta er ekki bara verið að syngja inn eða það er verið að spila inn, heldur það er verið að gefa af sér. Og það er ekki mjög margar plötur sem að hafa náð því að skila því af sér.